Ndabaramukije mwene data, twe dusangira ijambo kano kanya. Umwami Yesu abahezagire. Ku mazina ni mwene so Apotre Eliya. Imana impaye kano kanya keza ngo dusangire ijambo ry'Imana. Biravyose dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiriza n'urukundo rwawe, tugushimira ijambo rivuga mu kino kibanza, umuntu agiye kuryumva, umugisha, ubitahure, umutahuze, kandi usohoze ico rivuga ku buzima bwiwe aho ari hose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwami Yesu rero abagire neza mwebwe mwese muriko muradukurikirana kano kanya, aho muherereye ku isi yose no mu bihe bitandukanye umunsi arimwo. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riduhimiriza kwizera Imana bivanye na kamere yayo. Yesu nashimwe cyane. Twizere Imana ku bwa kamere yayo. Haleluya. Ijambo ry'Imana turisanga mu gitabo ca Yakobo, igice caho ca mbere, umurongo waho wa 16 na 17. Haravuga ngo ntimuzimire bene data nkunda, gutanga kose kwiza n'ingabire yose nziza biva ku Mana, biva mu ijuru, byururuka biva kuri se w'imico, adashobora guhindagurika cyangwa ategwe n'igitutu co guhindagurika. Amen. Gutanga kose kwiza n'ingabire yose nziza kandi itunganye biva mu ijuru, byururuka biva kuri se w'imico, adashobora guhindagurika cyangwa ategwe n'igitutu co guhindagurika. Haleluya. Kamere y'Imana, amen, amen, ni kamere nziza. Imana ni rukundo, Imana ifite ingabire nziza. Haleluya. Mu ijuru nta ngwara revosaya, mu ijuru nta ngwara ziriyo, mu ijuru nta bukene buriyo, mu ijuru nta byaha biriyo, mu ijuru hariyo ubuzima bwiza, mu ijuru hariyo ukwera kw'Imana, mu ijuru hariyo umugisha w'Imana twaheze muri Kristo Yesu, mu ijuru hariyo amagara meza. Haleluya. Mu bintu Yesu Kristo yaje gucungura abantu harimo umuvumo w'icyaha, umuvumo w'indwara n'umuvumo w'ubukene. Imana ihabwa icubahiro cyane. Yesu Kristo yacunguye abari mu isi umuvumo w'icyaha, kuca batandukana n'Imana, abacungura umuvumo w'ubukene, abacunga umuvumo w'indwara. Umwami Yesu ahabwa icubahiro. Niyo mpamvu ari ku kintu mw'ino si hari ibintu biza bigwanya cyane, birwanya ukwizera. Ubukene bukaza, ingwara zikashema zikaza, isi n'ibyaha bikaza kugwakuka bikaza, byose bifise intumbero zo gutesha ukwizera. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro. Bifise intumbero yo gutesha ukwizera, ariko ugomba kumenya ikintu. Aleluya. Gutanga kwiza ni ingabire nziza byuruka iva kuri iyo mico idashobora guhindagurika cyangwa itegura igitutu cyo guhindagurika. Urasabwa rero kwizera Imana mu gihe cose urimo. Umwami Yesu akugirire neza. Uri mu buzima bugoye bw'ubukene, senga Imana uhamagaze umugisha. Haleluya, izoguha. Yesu ashimwe cyane. Imana yabwiye Aburahamu ko izomuha umugisha. Ivuga ngo abantu ihamagaye Imana irabasezerana umugisha. Yesu nashimwe cyane. Uvuga ngo ni Imana y'umugisha. Haleluya. Abanyabyaha bihanye Imana ibaha kugororoka. Yesu ashimwe cyane rwose. Uri mu ntege nke, senga Imana. Haleluya, usabe Imana imbabazi, wongere uhaguruke. Yesu ashimwe cyane. Irakuzuza kandi izina imbaraga zayo, wongere kumva umunezero wo gukorera Imana, kunezererwa Imana. Imana ishimwe cyane rwose. Usa n'uri kurasubira inyuma, ntiwemere gusubira inyuma. Izera Imana, haleluya, kwiharira. Yesu ashimwe cyane. Maze usubire kandi uhaguruke, ubandanye, usubire mu bihe wahozemwo. Warasubiye inyuma, warasubiye mu vyaha, garuka. Haleluya. Gutanga kwiza n'ingabire nziza. Haleluya. Biva ku Mana, biruka biva kuri so y'imico. Imana ihabwa icyubahiro. Aleluya. Ntukemererwe mu bihe bibabaje, ntukemererwe ahantu kanaka, oyaye. Nibyo, urashobora kuba mu ngorane, urashobora kuba mu bibazo, ariko umugabo ugomba ukaba ufise ukwizera. Amen. Ukaba ufise ukwizera ko ugomba kuva muri ivyo bintu. Aleluya. Kugwanywa birabaho, guhura n'intambara birabaho, ariko ntiwemere kuguma muri ivyo bintu, ntiwemere ngo Satani yagufashe, ntiwemere ngo vyakunze. Aleluya. Gumana ivyizigiro, atura ivyizigiro. Haleluya. Izera Imana. Haleluya. Haraho ivyizigiro. Uri mu bukene, uri mu ngorane, atura ubutunzi. Haleluya. Atura kuva muri ivyo bihe, usohoke muri ico kibanza. Yesu nashimwe cyane. Hari abantu bagiye bahura n'intambara zitandukanye kandi bubaha Imana, ibihe bikabashika ko ba Daniyeli, ba Shadraki n'abandi bose, ariko barabivamwo. Mwami Yesu atubwiye akugirire neza. Aleluya. Barabivamwo bagashima izina ry'Imana. Nagira nkubwire kino kintu, Yesu aguha umugisha. Yuko ugihe kanaka urimo wizera Imana. Amen, amen. Imana igiye gukura muri ico gihe kanaka, gukure muri ubwo buzima, gukure muri izo ntambara, maze uhe izina ryawe icyubahiro. N'abakubonye mu ngorane, abakubonye ukiri mu ngorane, batazi ko ufise ukwizera, ubona Imana yagiriye neza. Urashobora guca mu bibazo bitandukanye, ariko gumana ukwizera. Haleluya. Senga wizeye, himbaza Imana. Tazira Imana, shima Imana, haleluya, shima Imana. Icyo ni ikintu gikomeye cyane rwose, ni igwanisho gikomeye cyane muhira kigwanya Satani yaguteje kwihebura. Hagarika kwihebura, vuga imbaraga z'Imana, vuga ko uzobona kugira neza kw'Imana, haleluya. Nicyo gihe cyiza, iyo uhamagaje kugira neza kw'Imana urakubona. Umwami Yesu agushoboze rero, akurenganure muri ibyo bihe, aguhe imbaraga zo kunesha, umwizere, haleluya. Gutanga kwiza kuva mu ijuru, ingabire itunganye iva mu ijuru, haleluya. Mu ijuru hariyo abana kuruda aresevoma, mu ijuru hariyo abana kuruda udafise abana, mu ijuru hariyo imiti, haleluya. Hari imiti ikiza abantu, barakira amakanseri, amen. Abantu barakira ibirozi baba barozwe. Hariho ubushobozi kanaka kuko n'ibyaguteye n'ibiguhiga ni ubundi bushobozi kanaka buva ku mugwanizi. Ariko kumviriza kino kintu, haleluya, hejuru y'imbaraga z'umwijima hari izindi mbaraga z'Imana, amen, amen. Nizo zikuje ko uragumanye ukwizera, amen. Ntuje ku bapfumu, oyaye. Ntuje kurunda Imana hanze, oya. Ntuje rondera Imana, haleluya. Rondera Imana muri yo, mu mutima wawe, rondera Imana mu kwizera. Izera Imana mu gihe nk'icyo, izera Imana iri aho nyene, izera Imana mu ijambo, izera Imana mu gusenga, izera Imana mu kurimba, izera Imana mu kutatsindwa n'ibihe kanaka bigukikuje. Umwami Yesu akugirire neza, haleluya. Umwami Yesu aguhe umugisha, Umwami Yesu akurenganure, Umwami Yesu aguhe ijambo, Umwami Yesu agukureho agakengegwe. Umwami Yesu Kristo, haleluya, asobanura byawe ko wasenze Imana, ko wizeye Imana. Igihe kiraje kandi kiragushitse ko we wizeye Imana, haleluya. Wewe utizigira abana b'abantu. Ijambo ry'Imana tubwira neza ngo abamwe bizigira abakomeye, abandi bikiza amafarasi, ariko tweho tuzizigira izina ry'Umwami Imana, amen, amen. Komeza kwizera Imana, komeza guhagarara neza, komeza gushima Imana. Gutanga kwiza kuva mu ijuru, kuva ku isi w'imico, ingabire nziza zirahari, haleluya. Ukenya amafaranga, mu ijuru arahari, haleluya. Nawe Imana ihindura ibihe by'umuntu, Yesu ashimwe cyane, bigahinduka neza, abo mubona hasi bakamubona hejuru. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ebudodome yari umugabo bakengera isanduku y'isezerano, bahiza kwitiwe bazi yuko ngo yica abantu, ariko imuhindukirira umugisha. Mu mezi 3 ngo ivyo birahinduka. Umwami Yesu abwira neza cyane ko wamwakiriye ari muri we, haleluya. Ntucike integere, mwizere, hagarara neza, shikama, ushira amanga. Ibihe vyiza, haleluya, ibihe vyiza ni ivy'iwawe. Ndabona ingabire nziza igushitseko, ndabona ingabire nziza mu nzu yawe, ndabona ingabire nziza mu mubiri wawe, ndabona ingabire nziza mu biganza byawe, ndabona ingabire nziza mu kazi kawe, ndabona ingabire nziza mu bana bawe, ndabona ingabire nziza, haleluya, mu rugendo rwawe, ndabona ingabire nziza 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 ije kubahisha izina ry'Imana mu buzima bwawe. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe, ikiganza cy'Imana akomeze kubana nawe, ikiganza cy'Imana cyongere kubana nawe, akira igihe cyiza, haleluya. Yesu Kristo ni Umwami, ari mu ruhande rwawe. Ijambo ry'Imana tubwira neza yuko ngo Imana iruhande rwacu, uwo turwanya ninde? Guma wizeye Imana, haleluya. Hari umugabo witwa Yona, yari mu yakoze washima n'ibyaha, yagiye kure n'Imana, tugerage kure n'Imana Yona. Hanyuma akora ibyaha byo kutumvira Imana, agaragenda ifiramumira, yizera Imana imbabazi zayo, arasenga Imana, haleluya, arasenga Imana, arasenga, imbabazi irazimugirira. Yesu ashimwe cyane. Ni ngo nta gihe na kimwe Imana itakumva iyo uhamagaye. Uri mu byaha uhamagaye Imana irakubabarira, uri mu bukene uhamagaye Imana iragukura mu bukene, haleluya. Uri mu bushomeri uhamagaye Imana iragukura mu bushomeri. Izera Imana, haleluya. Izera Imana ko ari nyembabazi, izera Imana ko ari nyenkomezi, izera Imana ko ishobora byose, izera Imana ko itananirwa, haleluya. Igihe cyawe nawe kiragushikako. Ndakuje gucika intege, ndakuje gucika intege, ariko wambara ivyizigiro byo kwizera Imana. Gutanga kwiza kuracyahari, haleluya. Ubwo Satani yakuzaniye ivyo, ariko Imana ikuzaniye ivyiza. Ubwo Satani yakuzaniye umunaniro, Imana iguha akaruhuko. Ubwo Satani yakuzaniye gucika intege, Imana ikwamitse imbaraga, wongera usubizemo imbaraga, haleluya. Wongera usubizemo imbaraga, wongera ubone ibihe vyiza by'impemburo, wongera ubone kugira neza kw'Imana. Amahoro y'Imana akomeje kubana nawe, kugira neza kw'Imana akomeje kubana nawe, haleluya. Imana iri mu ruhande rwawe, umwasi wawe ntaho yova. Umwami Yesu Kristo akomeze guhezagira, Umwami Yesu Kristo akwiyereke mu gihe nk'iki. Amahoro y'Imana abane nawe. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima, ndasenga mwene data uri kumvira ijambo. Reka umugirire neza, umuhezagire mu gihe nk'iki, umukore mwa bino bihe, mwaba Imana imuhishije ahantu mwami atabona inzira. Revoste tamanda data, wirukanye mu kazi, reka umusubize mu kazi, mucire izindi nzira zuguruke mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Uyu ari mu gasho, arevosi manda ya wari mu gasho, mwami Imana atabona inzira, mwami Imana barengaje muri dosiye, reka mwami umurenganure mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Yahuye n'imbaraga z'abarozi, mwami, zimusubiza inyuma, zimuramye umugisha. Ndamusenga, Imana, Imana ngo muhuze n'ibyiwe mu izina rya Yesu Kristo. Dawidi hari igihe yibwa, mwami, ibintu, ndetse aribwa, ariko akurikira abansi biwe, isi kuraga biragaruka mu izina rya Yesu Kristo. Wabanye nayo, musubiza umugisha mu izina rya Yesu Kristo, ibintu bigenda neza mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Gushima izina ryawe. Ndasaba umumama akeneye umwana, haleluya, reka umuhe umwana mu izina rya Yesu. Urugo, mwami, ruri mu ntambara zitandukanye, urugo, mwami Imana, haleluya, rufite ibibazo, mwami Imana, utumvikana, nabwo nabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, ubaye kumvikana mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Haleluya, sante. Uwo muntu, mwami, afite imikoshi, aleluya, ibyo yakoze bitagenda, ndamusengeye, mwami, ngo ubwiza bumutwikire, umugaruzi ibyo yatakaye, umugi kundi kwivaho mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Yatangaje ibihe byiza, mwami, ibisha nk'urusere kumviza iyi message, umugire neza, haleluya. Uwiteka Mana, habe guhinduka, mwami, impinduka igaragare ku buzima bwiwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubirukanye mu kazi, ndamusengeye, umusubize mu kazi ubugira kandi, mwami, inzira zuguruke mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Amateka, haleluya, uyarema ntiyimbure, uye kuri mama kimbura mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Wari mu bugaragwa, atabona hepfo, atabona haruguru, reka umugurure, mwami Imana, haleluya, mu izina rya Yesu Kristo. Aho imiryango yuguruka, imfunguzo, mwami, haleluya, uzime yugurure mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Amateka wahindukiye, ndagushimiye, uri Imana ibirema. Umukobwa Reseya abo uhamagara mu murango, umwubakire, reka umwubakire, umusore umwubakire mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ibintu byose, mwami, restanta byaje ko kuba mwene data, ndamubohoje mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Kiraca umwijima kiri hejuru yiwe, ndakimutandukanije kubw'amaraso ya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ibintu bigende neza. Asante. Uyabuze amahoro, mwami, ariko the fire, reka umuha amahoro mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Wereko aragukekera muri ino minsi ko wamuhevye, reka umwe kuri Imana igira neza. Asante, ndagushimiye, uri mu ruhande rwacu, uri mu ruhande rw'abakwizeye, haleluya, mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Amahoro wa mama uganze ubu bwoko bwawe, aganze buri wese ari kumva iyi message. Ndagushimiye, uzumva wese, mwami, urakoze, uri Kristo w'i Nazareti, uri Imana itanirwa kandi ishobora byose. Ni byiza, mwami, taye mwene data ariko kumva ino message, ubuntu bwawe n'amahoro muganze impande zose mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Amen, amen, amen. Ubuntu bw'Imana n'umugisha uva ku Mana baye nawe, sinzi, baye namwe mwese. Ndagushimiye, barazagiwe cyane rwose. Ibihe byiza mu izina rya Yesu, amen.